sem ka hih manin ah Lai Siangtho mun khat ka thugenna tawh kituak ding hong sim nuam ing. Paunak lian 11, a neu 14. The Living Bible, a Mang Bible version tuamtuam ahih manin ah The Living Bible panin ah kong kiat tawm. Pilna tawh kimakaihna a om kei leh gam sungah buaina om a, ahi zongin mipilte lamlahna ah lungmuanna om hi. King James zong a dang tuamtuam na et uh leh tua bang lianin na genkhol ken cin, ahi zongin ah The Living Bible, kei gen nop tawh kituaksa ka hih manin ah tua hong teel hi ing ci-in ah masa in hong gen nuam ing. Thugen ding a hong cial in ah minit 15 bek hong piate in bel ka thugen za ngei lo hi inteh ci-in ah ngaihsun ing. Ken thu ka gen ciangin ah ka introduction bekbek pen minit 15 a bei ta hi. Tua ahi zongin ah hanciam tentan ning in ah, a cil a masa hong koih uh hi ka cih leh nunung pen hong koih in ah, tua pen ka ut tantan ka gen theih nang ahi zaw deuh tam cih bang khat in ah na la ka hih manin ah, kong sau khak leh minit 5 minit 10 nong telsiam dih uh, tua hong thum nuam masa ing ei. Kei a pen khangno le makaihna, makaihna ci hi, youth and leadership. Tua hi in ah makai gina haksa mahmah, kikhat mahmah hi ci. Cin khat ah pasal 1000 lakah makai gina pen khat bang bek om a, a dang 999 tengin numei nungzui hi ci. Alexander the Great, Greek te makaipipa in ah na ci hiam cih leh, makaite thupina a genna hi. Tuu khat i makaih humpi galkap honpi sangin, humpi khat i makaih tuu galkap hon kihta zaw ing. Tuu in a makaih leh kihta lo, humpi in a makaih leh kihta cihna hi. Makaite i thupina a genna hi. Tua ciangin ah makai i cih bang hiam? Definition ah, a pai nading lampi thei a, a theih bangin zui a, midangte zong tua lampi lak a a zuisakte makai hi ci-in ah John C. Maxwell in ah na na gen hi. Tuni a i thulu pen khangno le makai ahi zah khat in ah, leitung tangthu ciangin biakna lam hi ta leh, leitung thu hi ta leh, khangno lai-a makai gina tampi tak na na piang hi. A dang tak hi leh ei tapidawte i Khristian te i makaipipa ci-in ah i biak Pasian Topa Jesu kum 30 kim in ah a sep ding khempeuh na sem khin hi. Kawlgam a suahtakna hong ngahpih Bogyoke Aung San kum 30 kim in ah suahtak nading tawh kisai sep ding teng na sem khin. Alexander the Great dan a ka genpa in ah kum 18 a phak in ah leitung gam tampi tak na la khin hi. Napoleon in ah kum 27 a phak in ah Europe gam tampi na la in ah, mivomte makai, civil rights movement a tu 40 lai khawng a makaipi ahi Martin Luther King Junior in ah kum 26 a phak in ah hih movement na makaih khin. Tua ciangin ah tu na mahmah nungta lai khangno mahmah hi Pakistan nungakno Malala, hih nu zong amau gam a numeite, a diakdiak in ah Muslimte lak a numeite suahtak nading, laisim theih nading cihte pawl nakpi tak a hanciamna tungtawn a kikap lum dektak suakta kha. Tua nu pen Nobel Peace Prize kipia in ah a ngah in ah kum 17 bek pha hi. Tua hi man tuni in ah thukal hel in ah kong gen nop ah, Zomite i mailam ding hih teng a thu khempeuh, tuate mai a thu kong gen khak nakpi takin ah angtang ing. Tua hi in ah tuni in zong hih teng ah a tamzaw kum 40 nuai pen khangno ci lel ni in ah, Mangten bel kum 25 nuai ci sam in maw. Mangten youth cih kammal a zat uh ciangin ah kum 15 panin ah 24 ciang khawng. Bang hiam cih leh amau college man in ah zi le pasal a nei uh ciangin ah youth kici thei nawn lo hi. I kiang a bel kum 40, kum 10 zong youth ah a kipa thei pian lel hi in ah. Tua hi manin ah i vekpi in ah youth hi hang ci-in ah i phawk ding in ah deih. Kei zong youth khat mah hi lai hi. Makaih zia nam tampi om in ah tuate lakah a kizang zaw deuh le a thupi zaw deuh li gen ni. A masa pen bang hiam cih leh autocratic ci-in ah, autocratic pen makai pan ama deih bangbang mah kuamah dong vet lo a makaihna, thuneihna khempeuh aman neihna, ama deih bangbang makaihna pen autocratic kici hi. Hih pen biakna sungah zong a zang om ka cih ciangin ah pawlpi ngiat in ah amau paizia ahi ngiat zong om. Tua ciangin ah kumpi ki-ukna ah zong, gam ukna ah zong hih bangah ama deih bangbangah gam a uk a makaih mi om hi. A nihna pen democratic ci-in ah mipi deihna bangah makaihna. Tulaitakin ah hih pen leitungah a popular mahmah khat hi. A kizui, a kizui kei zongin ah a kammal beek kideih hi maw. Tua ciangin ah a thumna pen bureaucratic ci-in ah hih pen according to the big book maw, laibupi bang kumpite thukhun banga zui-a kimakaihna hi. Tua ciangin ah a lina pen servant leadership. Hih pen nasem banga makaihna, kiniamkhiatna tawh makaihna hi-in ah Topa Jesu makaihzia hi. Ei Khristiante i zuih dinga Topa Jesu hong deihsak khat hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua in tampi tak om in ah, ahi zongin ah hih teng li a kizang zaw deuh le i zak zaw deuh hi-in ah leitung gam tuamtuam ahi zong makai tuamtuamte in hih teng li lakah tua hoih pen, tua hoih kei. Makhan ciangin ah hih hoih ei, hih hoih kei ei cih ding pen a makaipa le a makaihpite tungah kingam amah hi ci-in ah i phawk dingin ah deih. A diakdiak in ah democratic leadership bang pen Europe lam mite tawh kituak suah hi ve. 88 khawng ei gamah buai mahmah. Tu dong pen bangmah pai kician om nai lo ci mai ni. 90 khit a hong buai, nidangin ah Yugoslavia gam a kici, Marshal Tito i ukcipna gam. Hong buai uh in ah gam sagih hong kisuah. Tua gam sagihte lakah gam nih bang bel gina nai kei in ah, gam nga bang pen gina uh. A sum a pai lut uh zong hoih. Tua ciangin ah stable mahmah ta lel e. A gam uh dai ta, kip ta. A nung deuh a, World Cup ah Russia suih lai in ah, Croatia te nidang ah i tamzak lo, hong minthang mahmah uh hi ve. A president nu bang uh bawlung sui teng sang minthang zaw pak ahi ve maw. A mel khawng hoih pian lai mawk ahi ciang. Tua nu tangthu bang ka sim leh, amau zan khat thu a popular pongin a na ngah uh na hi peuhmah lo ve. Den ciang zong gen nuam ing in ah, a kisam bang pilna siamna na nei mahmah mawk uh. Tuate a mipite lungsim puak ngiat pen democratic form of leadership tawh kituak uh hi ve. Tua ahih manin ah ei sanga a kitom uh kai zaw pawlkhat pen tu in ah tingeng takin ah sivuai hoih mahmah kalsuan thei mawk uh hi. Tua ciangin ah ei nisuahna lam gamte ka et ciangin ah autocratic pian a uk Singapore bang, siang gen mahmah leng Lee Kuan Yew i ukzia pen tua hi. Khauh taka ngat taka uk pian lel hi. Mun khatkhat ah i Kawlgam sang ngat zaw hi ve. Tua pen mipi tawh zong kituak mah hiam ah, leitung a gam khangto pen khat suak mawk ahi ve. Tua ahih manin ah ei i mentality, mipite i mentality, i ngaihsut zia, i lungsim puak. Tua ciangin ah a makaipa zong i lungsim puak bang, tua teng tawh en lehang kimakaih zia zong ki-uk zia i cih pen, hih khat hoih pen ei, hih khat hoih pen ei cih sangin ah ei tungah nakpi takin kinga hi cih zong tua i phawk dingin ah deih ing. Tua ahih manin ah ei mi, ei Zomite tawh bang kituak a, Kawlgam mite tawh bang kituak hiam? Gentehna in ah Topa Jesu hong deihsak servant leadership tawh makaih sawm lehang, zongin ah, gam zongin ah, pawlkhatte in ah kiniamkhiat takah i makaihna pen simmawhna peuh a hong ngaih, hong nei mai ding uh ahi ve. Neu etna peuh hong nei mai ding uh. I lutung peuh a hong om sawm mai ding uh. I lu peuh hong tuat sawm mai ding uh ahi ve. Tua ahih manin ah tua bangah a sawm mite lakah servant leadership pen a kingah het lo ding khat hong hi mai. Tua hi in ah bang hoih pen a bang kituak pen i hiam cih pen en i ngaihsut mai ding khat hong hi ding hi cih mailam ah i phawk ding a ding. Tua ciangin ah makai ding thu pawlkhat gen nuam hang. A masa penpen bel bangbang hileh ginatna, lungsim nuntakna gina ding, integrity. Tua mahmah thupi hi. Innkuan sungah makai zong, pawlpi sungah makai zong, gamah makai hi zongin ah lungsim gina ding, lungsim gina leh nuntakna gina ding. Lai Siangtho Late 78, tang 72na ah Pasian in ah David tuucinna pan sam in ah Israel-te kumpi dingin koih a, David in ah a mite lungsim gina tak tawh makaih hi ci ngiat hi ve. Integrity. Tua ahih man sanggam u le naute, lungsim gina, lungsim gina cih ciangin ah zuau lo, honest. Maw. Citak. Tua ahih manin ah tuni in ah gam makai hi zongin, biakna makai zong, kipawlna khat peuhpeuh a makai, innkuan sunga makai, zi, nu hi zong, pa hi zong, i hih leh Makai gina i hih theih nadingin ah thupi penpen in ah lungsim gina, cihtakna i neih ding tua thupi hi ci-in ah i phawk ding ah ding. Pasian mai mite mai-ah i lungsim gina limlim phot leh siam kei, il kei, phial kei phial ta lehang, Pasian in hun khatte tua lungsim gina pen mu in peuh sang khai ziau thei hi cih pen tunai mahmah uh in ah ka muhna pawlkhat om hi. A pil pen hi het lo, a siam pen hi het lo. Ahi zong lungsim gina khat na nei ahih manin ah a pil a siamte sangin ah sang tun zaw thei mawk hi. Tua i phawk ding ah ding. A nihna, makai khat i hih leh i makaihna mun pen i vei ding tua thupi hi. Passion, maw, burden. Israel-te makaipa Moses in ah a mite vei cih taka vei in ah Pasian bangin vanmai sawm ciangin, Topa, amaute vanmai ken la, si a kul le keng sisak ton ci mawk hi. Tua nasem i hih leh zong i pawlpi mite, khamangthangte i vei, gam makaih sawm, politician a sep sawm i hih leh zong i gam i vei lopi a, zadeihna peuh, khasum ding peuh, ahih kei leh ukna lelciang zuih ding hi lo hi. Zogam vei takpi ding, Zomi vei takpi ding, Kawlgam vei takpi ding, Kawlmi vei takpi ding. Veina tawh na i sep, Pasian nasemten zong koimah koimah veina kihel lo tawh gualzawhna lawhcinna om lo hi. Tua ahih manin ah veina i neih ding tua thupi hi ci-in ah a nihna gen nuam hang. A thumna ah kimuanna le hatna, confidence and courage. Makai khat i hih leh Pasian muanna tawh ei le ei zong kimuan zek kul. Han ding a kulna zong han zek kul hi cih tua i phawk ding ah deih. A kul bangin gen ngam ding. Esther in a bang ci a, ka sih leh si ning, kumpipa tung va gen ning ci. Lah le a lawmten bang ci a, nong thah nop uh leng that un, mei sungah nong khia nop uh leng khia un. Hanna. Tua ahih man sanggam u le naute, makai khat i hih leh hanna, ei le ei kimuanga launa, gen kulte gen ngam ding, sep kulte sem ngam ding, phut kulte phu ngam ding. Tua pen thupi mahmah hi ci-in ah i phawk ding ah ding. Tua ciang khensat a kul le zong khensat ngam dingin, a nungah thupiang ding zong tavuan la ngam ding. Tua pen makai ahi. Tua ahih man sanggam u le naute, mailamah ei mahmah makai i sawm leh, ahih kei leh mailamah i gam makai ding zong, i pawlpi makai ding, bangbanga makai ding khat i teel ciangin ah, hihte nakpi takin en ni ci-in ah hong hanthawn nuam ing. A thum, a lina ah skill, kivakna. Lai Siangtho genna, Late 78:72 ah, David in ah amaute lungsim gamtat gina bek tawh hi lo in ah, with skillful hands ci. Kiva takin ah makaih. Tua i khat kivak kul hi ta hi. Dena, hiah siapa nang gen in ah, tun na kul kei in ah, sum thalawh ding cih pongmawk pen piang nawn lo hi a cih pen nakpi ka lungkim hi. Tun gamdang bangah nainganzi zuih sawmte in ah, a lungsim ah tuni-a hua lam kiang khat a niangtui sa tui in ah kikumkum in ut pong in ah zi, party khat thawng in a thai ciang a me suai cih lo hi ve. America bangah amau nainganzi zuih sawmte in ah a diakdiak in ah tamai, history, ahih kei leh law, upadi, ahih kei leh political science. Hih teng thum a vek ahi zong nam khat teitei, kei peuhmah nainganzi sem ding hi ing ci-a a khensat uh leh tua teng hamtang zaw pian uh hi. Tua ahih manin ah i sep ding tawh kisai, tua nasep tawh kisai na siamna i theih zahzah i zon ding tua thupi ding hi ci-in ah i phawk ding ah ding. Tuni nakpi takin ah na bang hiam cih leh, i khangnote sungah bang danin ah ama kanda a laih in pilna siamna, leitung tawh level pilna nei hi a, i naute a kipanin ah, mun tuam gam tuam gentehna political science bang ahih leh lianpi mai zongin maw. Tua ciangin ah America tung i naute i tak pawlkhat mi lakah kai mahmah om ta. Tuate ka zak ciang kei din, kei tutmun pan nakpi takin ah tha na nang hi. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, na khat i sep sawm leh, tua i sep nading tawh kisai a diakdiak in makai ding i hih leh, tua i nasepna ah i kivak sawm ding, i theih sawm ding, sin kulte i sin ding hi ci ko ding. Tua ciang a kisam na sepnop kician nei, tupna nei, makai i maw. I mipite paipih bek hi lo in ah i tutpih nopna mun thei ding. Tua hi. Makai khat in ah maw, goal nei ding, target nei ding, vision nei ding. Nainganzi bang a sep sawm hi leh Zomite sem ding, Zomite kei kum 5 sungin, kum 10 sungin bang sepsak nuam ka hi hiam? Bang mun ciang tun nuam ka hi hiam? Kawlgam ahih leh zong tua mah. A tua vision khat, tupna khat nei lo a makaih pong ding ci pen khiat nam lo. Paipihpih ding. Facebook et loh ding sa mah nunong lim gen pian in ah. Ai zong kei nangawn in en thei zel mawk ing in ah. Tuni a ka et khat lamdang ka sa. Mi pawlkhat in a leitung a pek mah hi zawnte ci-in ah a mong a pai sawm uh ci. E mawk sansan aw hite pawl bang. Nidang lai bel tua ki-um hi na. Paipai leng a mong a kike ding a kisa hi. Tua upna khat om kik ci mawk. Pawlkhat kipat sawm ci ve. A mong tungin ke ding. Tua hi na. Tupna, ngimna kician, vision kician tawh i makaih ding tua thupi ding hi. Tua ciang ah ei context ah, ei gam, ei lei ah, ei mite lak ah zong, Kawl lak ah zong in ah, a beisa le tu le mailam tawmcik, bangci dei a, evaluation, makaihna tawh kisai in ah Kawl kumpite en masa leng, nidang lai in ah amau a kumpi dynasty in ah a minthang zaw deuh pawlkhat om. Tuate hun sungin ah a gam uh zong kek zo, Judea khawng ah, Manipur khawng, Assam dong nangawn a lak hun uh cih bang om hi. Tua ciangin ah a gina lo zaw deuh om ci ni. Tua ciangin ah Mangkangte nong lai in ah, tua panin ah suahtak nadingin makai pawlkhat om hi. Lai mun ah i phawk ding ka deih a dang tuamtuam sangin ah makai i cih ciangin zong, minam makai, makai khawng i cih ciangin ah mi khat keu zong hi khin lo hi. Makaihna ah maw, a nih le thum kipawl, a 10, a 20, a 30, a phoih a makaihna zong a om mahmah hi. Gentehna in ah Kawlte bang ci leng amau takhin cih khat, Kawlgam makai ding khangno pawlkhat in takhin phoih pawl hong om ahi ve. Ye bo tung cih, cih bang dan in ah America te zong suahtakna ngah ding un ah i zak pen George Washington kia ahi ve. Ahi zongin ah Thomas Jefferson cih khawng, Benjamin Franklin cih khawng, John Adams cihte khawng, George Washington zah mah a na makai uh hi. Tua ciangin ah 88 i buai lai khawngin zong ei zak deuh Min Ko Naing cihte khawng ahi ve. Tua bek ahi lo makai tampi tak na na om ahi ve. Tua man makaihna i cih zong khat kia liuleu in ah makai kei ding cih pen a taktak in ah dictatorship hong hi pian a man in ah tampi tak kipawlkhawm a makaihna zong tua pen a lawhcing mahmah thei hi ci-in ah i phawk ding in ah deih ing. Tua ciangin ah leadership crisis tawh kisai. Bang hangin ah tu laitakin ah ei Zomite lak kia in ah Kawlgam ah makai tawh kisai kitasapna hong piang hiam cih ka ngaihsut ciangin ah i gam ah tuma kum 60 val a kipanin ah suahtakna om lo tawh isolation hong kibawl maw. Kuamah tawh kizom lo ding. Hong kikhaktan in ah i mit hong kihum tawh kibang ahi. Kum 60 sung Kawlgam mite i mit hong kihum hi. Tua man i theih bangmah om lo hi zia. Ei gam sungah sang kahkah pong. Tua ei sang kahna, ei degree te peuhmah mundang i tunte zat theih ding khat bek lo. Kuaman hong thusimsak lo. Siavuan hel i ngah hang mundang hong thusimsak lo ve. Tua cianga tun sivuai bawl dan hong i naute khawng hong gen cianga thupi lo mahmah hi ve. Nidangin ah tua bang a kithei hi lo ahi ve. Cihtaka singtang vak cih peuh maw. Tua ciah, black market, mawngkhu sipuai sanit peuh ahi ve ei thei. Tun tua teng kizang thei nawn lo. Nainganzi party sanit bek hi na. A tua tawh ko bang, ko khang siangte bang tua tawh kikhang to lo mahmah. Sangkah ding sima ကျွန်တော်တို့ ယုံကြည်ချက် ကျွန်တော်တို့ အဓိဋ္ဌာန် ni den ke. 62 pan a hong hi uh hi na. Tua hi cianga multi party khawng hong kineih ding teh tua i neu tung kipatna khat, tatna khat pen i lungsima om hiam ah, A hoih zawte bang sanak a kisak hun bang mi tampi takin nei mawk ahi ve, lungsim pawlkhat maw. Tua pen i muhna kikhak cip lua. Tua ahih manin ah ei mi kei lo Kawlte lakah zong na khempeuh ah hi lel, leadership kia, nainganzi kia hi kei. Makai ding, mipil misiam ding a bei uh. A siam sunsun ding a kinei teng Kawlgam a om thei lo ahih ciangin gamdang tai mang uh hi. Tua hin tu khawng a makai i cih keite zong a kisapna zui a makai uh hi na. Siam ding zah siam zo lo pen a tamzaw hi lel ahi. Zong mawh lo uh, a siam lo ding a kibawl hi ngiat lel ahi. A hai ding ang kibawl hi ngiat lel, a zawng ding ang kibawl hi ngiat lel. Bawl zo mahmah uh cih ding hi. Bang hiam cih leh 62 ma in ah Kawlgam pen Southeast Asia a khangto pen hi. Rangoon University ah mi 1000 gamdang pan hong kai. Tun ei i pilna peuhmah mun dang a kizang thei kei. Zato kah nuam sum neite Bangkok maw, Singapore maw hi kei maw. Pilna sin nuam Kawlgam peuhmah kingah lo ahih ciang. Tua ahih manin ah, a tua ding mah ang kibawl hi in ah. Tun tua pen a beisa kum 20 khawng pan ci ding hi mah. Tua mong kihong zaw deuh ahih manin ah tua banga i naute, i tate, mipil misiam hong om thei nak lungdam huai hi. Mi pilna taktakte a va sin kha pan, a mu kha pan hi. Tua ciang Pasian hehpihna taktak tawh bang om hiam cih leh, hih hong kikhak mahmah sungin ah, 1970 kim a kipanin ah, a dang khempeuh pen ei thu a leitungah pilna sin ding cih bang peuhmah lampi om thei vet lo ahi. Ei zong ei Zomite i hamphatna maw, biakna lam mite in ah India pai sim, Korea pai maw, ahih kei leh Singapore pai, a gamla pai zaw lohte America pai, ci bangin ah 70 kim panin ah gamdangah kipai kha ahih manin ah, Manglai tawmcik kithei beh, siam bel kisiam kei, siam gen ni. Tawm kithei zaw deuh. Kawlgam bup tawh teh nang kithei zaw deuh. Tua ciang mite nuntakna zia kimu zaw deuh ahi ve. Biakna lam mite in maw, gamdang kitung ahih ciangin. Tulaitak America tungin ah min hong lo kei ning in ah. Tuma kum 20 lai khawng tam maw Kawlgam pana America pai dia pai cil a Bangkok tung. Bangkok a tun leh i kumpite, a makaipite that nuam ing ci zen. Kikhaisa lo ngiat e, minute 45 vanleng tawh lenna. Van le lei hi kei maw ka ciang maw. Tua ahih cianga ei mawhna hi lo, hong kituat cih ahih cianga kituat cih hi. Ei zong tun kihong zaw deuh ahih cianga ei zong nakpi taka hih a kihong pen a khuan i zih lak theih ding thupi mahmah hi. Tua hi na pilna namkim a maw, tua ciang makaihna deuhdeuh a. Tua hi na ei mawhna hi lo. Ahi zongin ah tun a hun om thei zaw deuh suakta ahih manin ah nakpi takin ah i hanciam ding leh, dena ka gen biakna lamte pen tua dan khatin ah i pai theihna hong om zenzen ahih manin ah i thumuhna leitung omzia khat i muhna hong kihong zaw deuh. Mangkam Manglai tawm mahmah kithei zaw deuh. Kisiam bel kisiam tuan kei, siang gen in ah. Tua ahih manin ah i Zomi lak bang maw, makai ding khat i ngaihsut cianga Zomi makai ding cih khawng, biakna mite khat i lungsimah hong om dih mawkna pen tua hang ahi. Biakna sunga nasemte a pil zaw, a siam zaw hi lo. Ahi zong amau tua leitung tua level a pilna khat na mu masak kha zenzen uh ahih manin ah, tuni in ah biakna makaite, gentehna in ah GZA ahi zongin ah a tuamtuamte, biakna, pawlpi sia vive, biakna nasem vive hong kicih pen ahi lo mahmah hi. Ahi lo ding ahi ve mailam ah maw. Nainganzi lamah sem dingte in ah nainganzi pilna nakpi tak mah sin pah dingin ah tua hong makaih ding uh. Sibuai lamte zong tua bangmah. Tua ding pen tun kihong ta ahih manin ah mailam ah hoih takin ah i kalsuan thei ding tua thupi ding hi ci-in hong hanthawn nuam ing. Tua ahih manin a tawpna mailam i kalsuan zia ding. Masa penpen in ah Zomite makai ding Pasian kiangah ngen ni. Pasian piak ngiat makai mah i neih ciangin ah i gam hong khangto pan ding hi. Ei deih tawm i nget leh tua pen hong piang lo ding maw. Pasian kiang, Topa aw, ka minam makai ding uh, ka gam makai ding uh, makai hoih, nang hong zahtak leh gam leh minam a it makai hong pia in ci-in tuni a kipan ah khangnote tua bang ngen lecin nang zong hi thei hi ci. Nambat khat ah thu ngen ding. A nihna ah makaihna ah i gel ciangin zing le thai a ding bek en kei ni. 2020 a kiteel nading ciang bek en kei ni. kum 20, kum 30 ding makai ding tua en ding hi hang. Tua kipanin ah yesi takin ah gel ding hi hang. Zanin ah ka meeting khat uh Sia Zam Buaite tawh bang ci ka hiam cih leh, ei a ding pen zingciang a thupiang ding khat tun bang hiam khat hi ni cih ding hi kei in ah, bek phot zawzen ding hi zaw hi ka ci. Bek phot zawzen thasan ding. ABC pan a kipan ding. Bang hang hiam cih leh, tu laitakin ah ei Zogam ah ei sanga sang zaw le thupha ngah zaw deuh pawlkhat ei mi lakah a omte na en le uh cin, tuma kum 20, kum 30 amau na kipan ahi. En tut amau a gah a at ciangah i heh suak pongmawk mah. Amau Pasian thu a kipan, a pil a siamna, tuma kum 20, kum 30 a na kipan khin uh ahi. Tua ahih manin ah yesi takin maw, long term takin ah gel in ah, mailam ah makai gina, gam gina, pawlpi zongin ah, i minam ah hi zongin ah, i neih theih nadingin ah, sau gel ding hi hang, kibulpat mahmah ding thupi ding hi. Kum 20, kum 30 in ah, kote pawlpawl bel zong om nawn khol kei un, phamawh kei in ah maw. A nuam zaw kitung lel in cin. Ahi zongin ah no khangno ta dingin ah 20, 30 pen hong tung ziau hi ei guai. Hong tung ziau mawk hi ei. Tua tantan kici khai ve i gel ding ciangah maw. Tua ahih manin ah hoih takin ah kipan pha ding. Dena ka cih mah bangin nainganzi zuih sawmten zong nainganzi tawh kisai pilna siamna mah zong masa ding. Tua bangin ah hoih taka i kipat tah ding, i kipat ding thupi ding hi ci-in ah i phawk ding a ding. Tua ciangin ah a thumna ah makai khat peuhpeuh ei hi zong midang khat makai ding i teel i zon ciangin ah, dena ka gensa, lungsim nuntakna migina khat hi ding. Migina hi ding. A nihna ah veina ong nei makai hi ding. I pawlpi ahi zongin ah i minam sungah vei cih taka ong veite mah. Ukna ciang hi lo ding, khasum ciang entei lo ding, za ciang entei lo ding. A veite teel ding hi hang. A thumna, a gen ngam, a sem ngam, a phu ngam, a sum ngam dingte teel ding hi hang. Amau ading ciang bek a ente teel lo ding. Gen a kul le gen ngam ding, sep a kul le sem ngam ding, phut a kul le phu ngam ding. Tua munah ei Tedim lam Zomite thanem pian hi hang ei. Tua ahih manin ah tua bang mite zongin ah kanin ah tua bang mite teel ding hi hang cih phawk ding ah deih ing. Tua ciangin ah a lina ah tupna kician, sepnop kician a nei mi maw. Mi khat in ah mekuang bang lui dei leh, tua leh nang bang sem nuam? Kum 5 sung na sep sung in ah Zogam a ding, Zomite a ding bang sem nuam na hi hiam? Tua mah hi ciatciat ding. En zong i sawm leh tua mah i neih ding. Tua ciangin ah i gensa mah bangin ah i sep ding tawh kisai, makai leh zong makaihna tawh kisai in ah siamna pilna a kisam bang a nei mi. Kawlgam a nainganzi sepsep in Kawlkam mal khat zong i pau theih kei leh piang lo ding. Hi thei leh Mangkam zong pau theih ding hi mai. Tua ciangin ah nainganzi tawh kisai pilna siamna a nengnengte zong kan ding. Leitunga ulian pen khat, American ten tamada pa Donald Trump tawh kiho dih leh zong a Mangkam bek hi lo, a thu a lak kikup thei ding ciangah thu kan mi hi ding. Tua bangin ah pilna siamna kivakna nei mi tawh enkhawm in maw. Deih lo lianga tampi tak sikan set i koih leh bel muh lah phial mawk khat in kawikawi sam in ci. Ahi zongin ah ideal maw, hoih pen ding gel ding in ah, tua panin ah a practical bang ciang ang hi thei hiam cih tawh kalsuan lehang. Tua bangin ah Pasian muanna tawh kalsuan lehang, mailamah Pasian in ah makai gina ang pia dia tua tungtawn i gam i nam tu ding hi ci-in ah tua teng tawh a kihanthawn ni in ah, i gennate mimal khat ciat in ah mailam nuntakna a zang ding.